Rompen los muebles, los zapatos, llenan todo de pelos, hacen unos regueros, pero con una mirada nos roban el corazón. Se vuelven parte de nuestra familia. Otros, lamentablemente, no reciben el mismo cuidado y amor. Hoy presentamos la historia de esta gran mujer que ha entregado todo por salvar miles de ellos sin pedir nada a cambio. Verlos rescatados y adoptados son la fuerza de esta heroína que hoy presentamos en Burbujas de Amor. Mi nombre es Saraí Rivera, soy fundadora del albergue Satoland Forest en Bayamón y también del proyecto Death Row Dog Project. Mi pasión y amor por los animales surge desde niña. Al ver que lamentablemente el gobierno no hacía nada por los animales, me propuse que de adulta iba a tener un lugar para poder salvar todos los animales que pudiese. En un momento dado yo decidí dejar de pagar mi propio apartamento para poder tener el sobrante de alquilar una finca. Satoland Forest es un albergue en una finca de 6 cuerdas donde ayudamos más de 200 perritos a la misma vez. Ahí los esterilizamos, los curamos y los enviamos a Estados Unidos o los damos en adopción local. Hemos ayudado más de 1000 perritos y de esos sobre 600 se han enviado a Estados Unidos. Otros se han adoptado localmente. Tenemos una subdivisión dentro del santuario donde nos dedicamos específicamente a recibir perros que tienen querellas por agresividad. Hemos tenido decenas de perros que se han rehabilitado y que eran sumamente agresivos y que hoy día son totalmente sociables y se han podido adoptar. Esto conlleva mucho sacrificio, así que yo decidí no tener hijos para poder entonces todos mis ingresos y todo mi tiempo dedicarlo 100% a esto, con la fe y esperanza de que más gente se una a esta causa hasta que algún día no haya más perros callejeros en este país. Tenemos muchas historias que contar. Tenemos esa historia de un perrito que se llama Van Gogh. De hecho, mi camisa es de la noche estrellada de Van Gogh precisamente en honor a él. Ese perrito fue rescatado por nosotros el año pasado, atropellado, pero lamentablemente él no se pudo salvar porque quedó destrozado por dentro y el veterinario nos dijo que había que eutanizarlo, pero decidimos, dado que él estaba alerta todavía, traerlo por 24 horas aquí a la casa para adoptarlo por 24 horas, hacerle una fiesta de Navidad, lo llenamos de juguetes, le hicimos una fiesta de cumpleaños, todo en esas mismas 24 horas. Lo grabamos, le tomamos sus huellitas y después lo llevamos a poner a dormir dignamente. Pero ese perrito fue un símbolo de los perros que mueren y sufren en nuestras calles. Estuvo 3 días tirado en la carretera sin ayuda, lleno de moscas, y tuvo 24 horas de vida digna. Lo más importante para nosotros, ¿verdad?, con esta oportunidad, es que más personas se unan a nuestra causa, que hagan conciencia del problema de animales desamparados en nuestro país y que se unan ayudándonos porque no damos abasto, necesitamos ayuda de todo tipo y necesitamos también que el gobierno nos ayude a crear mejores condiciones para que los animales, en lugar de ser eutanizados, sean rehabilitados mientras atendemos el problema de sobrepoblación en nuestro país. Ay, Dios mío, por más mujeres como tú, belleza, Dios te bendiga y agradecemos a todas las personas. Uno como que quiere llorar, se le hace el taco, pero esto es un momento alegre porque hay personas como tú, mi amor. Se han unido para brindar ayuda a Saraí, su misión de vida con Satoland Forest, el Banco de Alimentos de Puerto Rico. Gracias por donar esos sacos de comida para perros, que en los que tenemos animales sabemos que se gasta muchísimo en comida, en su cuidado. Además agradecemos a Pepino Canopies and Kennels por donar jaulas y también a Stuff for Pets por las camitas para perritos. De verdad que sin ustedes pues no se podría completar esta misión. Me quito el sombrero ante todos ustedes. Muchísimas gracias de corazón, de verdad que sí.